Meuq teutuif ler ya. Yawzanr nga yawzanr. Dawqcawq puq ma le arlawr, yawsar dov mir-a lor. Maqsar le kaq nga deuq nar lawr. สวัสดีค่ะ บรรยากาศกินข้าวใหม่นะครับ 안녕하세요. Mrdov ngaeq jeq maqngaeq-awr nawmaf dov. Miqyaer bosav de, larkeuv naeq aqgar noeqmuiq ma de, Miqyaer bosav. Laqkhaq caer duidui mya saqlaq ma-awr. Guiqlanq bihuiq ma de. Miqyaer bosav. Aqsur aqtor lavsav maqsiq. Larkeuv naeqlaf gar noeqmuiq ma de, Miqyaer bosav. Tsawrhaqzaq maqbif nya-awq, Aqda Miqyaer guiqlanq bif mae laer jan ma de, yawqghaq navluf larkeuv naeq-aq gar noeqmuiq ma. Nymr-euq sarkaq maqngeur nar khoerngae maqya mawr haw-a. Nymr-euq sarkaq mir lavmawr lavmawr-eu lavdzoer mae. Aqduimaf nymr sarkaq-eu kaq keuvle mirnae lawr. Miqyaer bosav. Yawqghaq nav-euq tiq ghaq lof caw caer lar-eu guiqlanq mya de. Aermaer aerdzaeq-awr. Ngar nawmaf kaq maqngeur nga de aernaeq lawq dzaeq-eu. Tov ghae ghawqmya jarlawq gha nya heughaq. Mirnav nav ngar maqza oe ngaq-aer nuinyir taq-ir de. Ngar yawqpaw yawqza ir mir maqoe le. Ngaqma-euq saqlaq lor oekeuv ngaq haeq ba tarva meuq-eu jawr deuq. Maqmawr mya nae siqnya nargawr heu jav baqdanae-euq maqcan taf maqcan dzoer nya mir maqza mawrni jawr-eu ngaer byov lof durdur jawr nae oedov mae-eu. Haer zaqguq deuq ghawqmyanr maqza ha nga laer ma lawr le. Kaq. Ngeur mya ngeur mya maqmawr-ar mya khawf-ar mya lavbyan lar nae bi dov maqsiq siq lavpar ghae nya lawr. Ngeur mae. Ngaer byov lof dur nya lawr muiq-aq. Ardui pyaq nar maqdan maqbaw-a le. Yawqjawr nav dan mae ardui pyaq. Armae. Khoerba saqlaq uqmov nuideuq jeq nga hawq dzaq maqdzaq lar mirnae lawr.